Lotto estrazione del 26 novembre 2022 concorso N. 142 estrazione e lotto del 26 novembre 2022 concorso N. 142 nazionale 459 50 188 Bari 34 40 63 20 10 Cagliari 10 42 48 51 2 Firenze 40 51 80 25 88 Genova 87 10 44 26 55 Milano 8 10 68 44 44 Napoli 70 85 76 69 34 Palermo 33 86 49 457 Roma 54 57 71 33 43 Turino 43 66 87 17 72 Venezia 39 7 37 76 55